ที่ เราจะพูดกันถึงการใช้ธรรมะ การใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์เหมือนกับว่าเรารู้จักประโยชน์ของเงินแล้วเราก็หาเงินแล้วเราก็มีเงินแล้วเราก็จะใช้เงินให้เป็นประโยชน์วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องการใช้ธรรมะที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์ Today we're going to speak about how to use Dhamma successfully or beneficially. The first time we talked about having Dhamma or the benefits of having Dhamma, and then yesterday was how to have Dhamma, and today is how to use it. We can compare this with money. We have to know how to acquire money, and then how to have it, and then how to use it. We need to understand these three aspects in order for money to have any benefit for us. It works the same way with Dhamma. ทีนี้ก็ดูถึงปัญหาหรือหน้าที่ที่เป็นปัญหาของเราทุกคนในโลกเรามีหน้าที่ที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นหนึ่งเราป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นสองเราจะละเลิกเพิกถอนไอ้สิ่งเลวร้ายนั่นออกไปเสียถ้ามันมีอยู่ที่มันมีอยู่แล้วข้อที่สามก็เราจะสร้างไอ้สิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ที่ดีที่งามให้เกิดขึ้นและข้อที่สี่เราจะรักษามันไว้ได้อย่างไรเลยเป็นสี่ข้อถ้าคอยมองเห็นหน้าที่ทั้งสี่อย่างนี้ว่ามันมีอยู่ในชีวิตของเราแล้วเราจะได้ใช้ธรรมะเพื่อประโยชน์แก่หน้าที่ทั้งสี่อย่างนี้ I'd like to point out to you 4 duties that we all have in life. 4 duties which tend to be a problem or a challenge for all of us. The first duty is to prevent the arising of unskillful, evil, wicked states of mind. The second is to abandon or get rid of unskillful, evil acts, thoughts, and words that may already exist within us. The third duty is to develop skillful and beneficial things within our lives. And the fourth is to protect and develop further skillful, useful, beneficial things that have already arisen, that are already at work within us. So these 4 duties are 4 things that we need to work on and which Dhamma can help us. So when we talk about how to use Dhamma, we can speak about Dhamma, using Dhamma to accomplish these 4 duties which are necessary for all human beings. อย่างเมื่อที่แล้วมาเมื่อวานเราก็พูดถึง definition ของธรรมะว่า เป็นระบบปฏิบัติที่ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ของเรา
ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการทั้งเพื่อประโยชน์เราเองและเพื่อประโยชน์ผู้อื่นธรรมะเป็นอย่างนี้สามารถอย่างนี้เราจึงสามารถใช้ธรรมะได้ครบถ้วนทุกกรณีทุกปัญหาโดยหัวข้อว่ามีอยู่4ปัญหาอย่างที่กล่าวแล้ว Yesterday, we gave the definition of Dhamma, that Dhamma is the system of practice that is correct according to our humanity, throughout all the stages and levels of human evolution, that is beneficial both for ourselves and for others. Dhamma, as defined in this way, can help us, or Dhamma is what we need in order to deal with all the situations and problems which arise in our lives. And all these various situations can be described as these 4 duties or problems that we just mentioned. ทีนี้เราจะพิจารณาดูถึงประโยชน์ที่เราทุกคนต้องการเราทุกคนต้องการประโยชน์อะไรเราจะได้ปฏิบัติให้ได้รับประโยชน์อันนั้นเราต้องการความรอดทางวัตถุทางร่างกายทางสังคมในข้อแรกเราต้องการความรอดทางวัตถุทางร่างกายทางสังคมซึ่งเราจะต้องใช้ธรรมะเนี่ยเป็นเครื่องทำให้มันเกิดความรอดคือไม่มีปัญหารอดจากปัญหารอดจากความยุ่งยากลำบากให้รอดทางวัตถุคือไม่มีปัญหาทางวัตถุที่เราจะมีจะใช้แล้วก็รอดทางร่างกายของเรานี่ก็มีสุขภาพดีแล้วก็รอดทางสังคมการสังคมทั่วๆไปกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนี่ข้อแรกที่เราต้องการเราจะใช้ธรรมะมาช่วยให้มันได้ตามที่เราต้องการคือความรอดทางสังคม I'd like to talk about the things that we all need. There are certain things that all of us are in need of, and Dhamma can help us to realize these things that we need. The first needs that I'd like to talk about are survival. We all need to survive. We can talk about 3 kinds of survival at the beginning. We can talk about material survival, physical survival, or bodily survival, and we can talk about social survival. Dhamma can help, can give us what we need to solve the problems inherent in these 3 types of survival. So there's the material survival, where using Dhamma we can take care of all the problems we have related to the material necessities of life, such as food and clothing. Then there is the physical survival, the things we need to do to keep the body going. And then social survival. Using Dhamma, we can solve the problems that arise between ourselves and the other members
of society. And so Dhamma can work on these three levels: the material, the physical or bodily, and the social level, in order to solve problems and bring about our survival. This is the first way that we can use Dhamma. ข้อที่ว่าเราจะต้องไม่มีปัญหา ทางวัตถุ เราหมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราจะต้องมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีเครื่องใช้สอยในบ้านในเรือนถ้าเราไม่มีธรรมะเราก็ทำผิดต่อเรื่องอาหารเรื่องเครื่องนึ่งห่มเรื่องเครื่องใช้ไม้สอยในบ้านในเรือนเราก็มีมากเกินไปจนเป็นปัญหาเรามีน้อยเกินไปจนไม่พอจะใช้หรือว่าเราหามาได้ด้วยความทุกข์มีไว้ด้วยความวิตกกังวลห่วงใยอาลัยอาวรณ์หรือว่าเมื่อมันหายไปสูญไปเราก็มีความทุกข์เราต้องไม่มีปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดที่เกี่ยวกับวัตถุที่เราจะต้องมีนี่เราเรียกว่าไม่มีปัญหาทางวัตถุ When we speak about material survival, we're talking about all the various material things that are necessary to maintain life. So we're talking about the food, our clothing, housing, medicine, and various other material things that we need to find and use in our lives. If we use these things without Dhamma, there will be problems. If there is no understanding and application of Dhamma, these food or clothing or shelter can be used in foolish ways, or the way we go about getting them can be dangerous to ourselves or others, and so these can lead to all sorts of problems. But when we use Dhamma regarding these material things, then no problems arise in our obtaining and using the necessities of life, the physical necessities of life. So eliminating the problems from this aspect or sphere of life is what we mean by material survival. ทีนี้ที่เกี่ยวกับทางกายทางร่างกายถ้าเรามีธรรมะเราก็ปฏิบัติพอดีถูกต้องแก่ร่างกายถ้าเราไม่มีธรรมะเราก็ทำผิดมากไปบ้างน้อยไปบ้างฟุ่มเฟือยเหลือเฟือจนมีปัญหาทางการเงินบ้างทางโรคภัยไข้เจ็บบ้างนี่เรียกว่าเรามีการปฏิบัติทางร่างกายไม่ถูกต้องซึ่งจะเป็นปัญหาเพิ่มขึ้นไปทางจิตใจด้วยถ้าเรามีธรรมะเราก็รู้จักควบคุมการที่จะมีจะกินจะใช้จะอาบจะถ่ายทุกอย่างให้มันถูกต้องในปัญหาทางร่างกายไม่มีเราก็มีสุขภาพทางร่างกายดี Now we come to physical or bodily survival. Let me correct what I just said. With the material things, let's just say that is the acquiring of the necessities of life. Now when we come to talking about physical survival, it is the using and maintaining of the body. So, once food has been obtained, it must be used properly.
and shelter and clothing must be used properly so as to ensure a healthy life. And so the way we go about living, the way we practice our lives, must have Dhamma, so that the various things we do are done in balance and in ways that do not cause problems. Things as how we bathe, how we eat, how we sleep, how we go to the toilet, our way we exercise and take care of the body. These all must be done with Dhamma. If they aren't, if there is no Dhamma in this, then we will make mistakes and cause ourselves all kinds of physical bodily problems. So the second kind of survival also depends on Dhamma. ทีนี้ก็มาถึงปัญหาทางสังคมจะขอร้องให้ช่วยสังเกตจดจำคำพูดหรือวิธีศึกษาตามแบบของพุทธบริษัทเกี่ยวกับคำว่าสังคมคือเราแบ่งไอ้สิ่งที่เรียกว่าสังคมนี่ออกเป็น6ทิศทาง6ทิศเป็นทิศข้างหน้าคือทิศตะวันออกเป็นทิศข้างหลังคือทิศตะวันตกเป็นทิศข้างซ้ายคือทิศเหนือเป็นทิศข้างขวาคือทิศใต้แล้วเป็นทิศข้างบนแล้วก็ทิศข้างบนและทิศข้างล่างอยู่ข้างล่างรวมเป็น6ทิศสังคมก็เราแบ่งเป็น6ทิศถ้าเราทำไม่ถูกต้องความเลวร้ายต่างๆจะเข้ามาจากทิศเหล่านั้นเราจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องต่อทิศทั้ง6 So now we come to social survival. I would like to ask you all to pay attention to and remember the Buddhist way of approaching society. It's traditional in Buddhism that when we talk about society, to see it in 6 directions. We can view society as 6 directions. The first direction is that which is in front of us, which is the east, and behind us, the west. The direction to our left is the north, and the direction on our right is the south. Then there is the direction above us and the direction below us. So when we talk about society, or Sankama in Pali, we're talking about these 6 directions, and we must use Dhamma in relationship to all 6 of these directions so that they are correct. เราพูดกันแต่เพียงชื่อก็คงจะพอไม่ต้องอธิบายว่าทิศข้างหน้า ปัญหาที่จะเกิดมาจากบิดามารดาหรือที่เหมือนกับบิดามารดาของเราต้องนึกถึงก่อนอย่าให้เกิดปัญหาผิดพลาดใดๆขึ้นกับบิดามารดาและทิศข้างหลังเราก็คือลูกหลานลูกของเราอย่าให้มีปัญหาเกิดขึ้นข้างซ้ายก็คือเพื่อนของเราเพื่อนของเราอย่าให้ผิดพลาดจนมีปัญหาเกิดขึ้นมาได้ข้างขวาก็คือครูบาอาจารย์ของเราผู้สั่งสอนเราข้างบนของเราก็คือพระเจ้าพระสงฆ์
ตลอดถึงผู้ที่มีอำนาจอยู่เหนือเราเขาอยู่เหนือเราแล้วข้างล่างข้างใต้กับผู้ที่อยู่ต่ำกว่าเราเช่นเป็นลูกจ้างเป็นกรรมกรเป็นผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรา6 ทิศทางอย่างนี้ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องครบทั้ง6 ทิศทางก็กล่าวได้ว่าเราไม่มีปัญหาทางสังคมปิดปัญหาทางสังคมได้หมดทั้ง6 ทิศทางถ้าเรามีธรรมะเราทำได้ It probably isn't necessary to go into all the details of each of the 6 directions. We'll just mention each of them by name. The first direction, the direction in front of us, or the east, represents our parents, or whoever in life has acted as our parents, our mother and father. So the first direction is how to properly carry out one's duties towards one's parents so that there are no problems arising. The direction behind us, the west, are our husbands, wives, and children. We must also have those relationships in order. To the left are our friends, and on our right are our teachers, the people through life who have taught us useful things about living in society. And then above us are the Buddhas, the gods, the saints, the perfected ones, all the way down to the kings and people who have more power than we do. So we can summarize it as our superiors, those who are above us. And then below us would be those who have less power than us. If we own a business, the people who work for us, or if we have servants at our house, these people. So workers, laborers who work for us, or anyone who is under our authority. In short, our inferiors. This is the 6th direction. With Dhamma, it is possible to prevent and eliminate all problems in regards to each of these 6 directions. So by using Dhamma properly, it is possible to have no social problems, to live in a way where one's relationships are in order so that no problems arise. This can be done by using Dhamma.การปฏิบัติต่อสิ่งใดอย่างถูกต้องนั่นแหละคือธรรมะการปฏิบัติที่ถูกต้องต่อสิ่งนั้นทุกสิ่งแต่ละสิ่งอย่างถูกต้องนั่นแหละคือธรรมะเดี๋ยวนี้เราก็มีธรรมะมีความรู้ที่จะปฏิบัติมีความสามารถที่จะปฏิบัติมีการบังคับจิตไว้ถูกต้องที่จะปฏิบัติเราก็ไม่บกพร่องต่อทิศทั้ง6ก็เลยเรียกว่าปัญหาสังคมไม่มีเราปฏิบัติถูกต้องต่อโลกทั้งหมดด้วยเหตุอย่างนี้ So Dhamma means to practice correctly towards each and everything. It is the practice of Dhamma to act and live correctly in the various relationships with others and with things around us. So this is the practice of Dhamma. And so by doing so, we
we live correctly in relationship to each of these 6 directions, no problems arise. And in this way, we have no problems with all the world. It is possible to live correctly and properly with all the things around us in the 6 directions. This is through the practice of Dhamma. นี่เราเรียกว่ามีความรอดทางร่างกายความรอดทางวัตถุปัญหาทางวัตถุรอดจากปัญหาทางวัตถุรอดจากปัญหาทางร่างกายรอดจากปัญหาทางสังคมเป็นความรอดที่ 1ที่แรกเรียกว่าความรอดพื้นฐานเราจะเรียกความรอดโดยพื้นฐานความรอดที่ 1คือความรอดโดยพื้นฐานSo what we've been talking about so far is fundamental or a foundation of survival. There is material survival, physical, bodily survival, and then social survival. Together, this takes care of the basic fundamental survival that is necessary for life. When Dhamma helps us to do all these things correctly, then we have established a foundation for survival. ที่นี่ก็มาถึงความรอดที่ 2นะประเภทที่ 2ความรอดทางจิตปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นทางจิตเราสามารถขจัดออกไปได้ไม่ให้มีปัญหาทางจิตเพราะว่าเราสามารถบังคับจิตได้ให้เราสามารถบังคับจิตว่าไม่ให้รู้สึกอย่างนี้ให้ไปรู้สึกอย่างนั้นที่ดีกว่าที่ไม่มีความทุกข์เราสามารถบังคับจิตได้เราก็เรียกว่ารอดปัญหาทั้งหมดที่เป็นปัญหาในทางจิตเพราะเราปฏิบัติธรรมะมีธรรมะจนบังคับจิตได้อย่างหมวดที่ 3อย่างอานาปานสติเราบังคับจิตได้ความรอดที่ 2ความรอดทางจิตSo that was the first kind of survival. Now we move on to a second kind of survival. The second kind is mental survival. This means solving all the problems that arise with the mind. We can do this by having control over the mind, having trained and developed the mind so that it has control. So when the mind has some feeling or is in a state that is harmful and destructive, the mind can remove itself from that state and put itself in a state that is useful, that isn't dukkha. So the mind learns to develop this control, especially in steps 9, 10, 11, and 12 of anapanasati. The mind develops this kind of control and power to remove itself or to eliminate harmful states of mind, and so that it can enter into useful states of mind which are free of dukkha. To be able to do so is to be able to survive mentally, to have control over any mental problems that might arise so that they can be dealt with and eliminated. This is the second kind of survival, mental survival. ขอให้นึกถึงอานาปานสติหมวดที่ 3เราสามารถทำจิตให้ปีติปราโมทย์บันเทิงเริงรื่นได้เราสามารถทำจิตให้หยุดให้สงบให้ตั้งมั่นให้ได้เราสามารถทำจิตให้ปล่อยได้
นี่เราสามารถบังคับจิตได้ตามที่เราต้องการเดี๋ยวนี้เราสามารถบังคับจิตให้ไม่มีความทุกข์ปล่อยออกไปให้ตั้งมั่นอยู่หรือว่าให้ยินดีปรีดาปราโมทย์อยู่พูดอย่างภาษาชาวพุทธก็เราสามารถบังคับจิตให้เหมือนกับจิตของเทวดาของพวกที่เป็นเทวดาอยู่ในสวรรค์ก็ได้เราบังคับจิตให้เหมือนกับจิตของพวกพรหมไม่เกี่ยวกับกามารมณ์เป็นสุขไม่เกี่ยวกับกามารมณ์เป็นพวกพรหมอย่างนี้ก็ได้ทำจิตให้ปล่อยวางให้หลุดพ้นก็ได้ถ้าเราอยากจะเลวอยากจะต่ำเราบังคับจิตให้เลวก็ได้เราอยากจะดีอยากจะสูงเราบังคับจิตให้สูงก็ได้เราจึงสามารถจะมีชีวิตอยู่อย่างที่เป็นที่พอใจที่สุดที่น่าพอใจที่สุดได้เพราะเราบังคับจิตได้อย่างนั้นเราก็ไม่มีปัญหาทางจิตเราไม่กลัวอะไรไม่รักอะไรไม่โกรธอะไรไม่เกลียดอะไรไม่วิตกกังวลอะไรแล้วก็สบายดีเป็นสุขภาพสูงสุดในทางจิตนี่คือความรอดทางจิตSo if we look at the third tetrad, or the third grouping within mindfulness of breathing, steps 9, 10, 11, and 12, we'll see that this is how the mind develops the ability, has the power to control itself, so that it has complete mastery over mental states. For example, step 10, where the mind can enter into states of satisfaction, happiness, gladness, enjoyment, very at will. It can move in and out of these different kind of states in order to gladden itself. Or step 11, the mind can concentrate itself to be steadfast, firm, concentrated, at will, on anything. Or step 12, the mind is able to be released, to let go of all the attachments, or of any attachment that is present, to let go of the defilements in order to be calm, tranquil, and at peace. So this is the way to mental survival, for the mind to have this kind of control. If you want, the mind can also enter into all kinds of states. If we speak the way traditional villagers would speak, we can say that we can enter into the mind states, or we can become celestial beings. These are called devas. So the mind we can become celestial beings, and having the kind of enjoyment of very fine sensual pleasures as these celestial beings are reported to experience. Or to go above that and to be Brahmas. Brahmas are gods living in realms where there is non-material pleasure. It's not sensual pleasure, but it's non-material being. Or, I should say fine material being. High states of concentration. Excuse me, it's fine material, not non-material. Or we can go into even higher states than that. This can be done because of the mind's ability to control itself. If we want, we can also enter into wicked, defiled states of mind, if there was some reason we would want to do such a thing. So this is what
happens in the third tetrad, the third grouping of 4 steps in mindfulness of breathing. And this is the meaning of mental survival, to be able to have this kind of control over the mind so that all problems, all dukkha, can be avoided as far as applies to the mind. เกี่ยวกับเรื่องนี้อยากจะให้ท่านทั้งหลายรู้จักคำพูดคำธรรมะนะคำเทคนิคทางธรรมะนะอีกคำหนึ่ง คือคำว่าโอปปาติกะโอปปาติกะโอปปาติกะซึ่งยังไม่รู้จะแปลเป็นอังกฤษว่าอย่างไรดีแต่ท่านจะรู้ได้โดยคำอธิบายมันคล้ายๆกับว่าsudden birth mental sudden birth เกิดทางจิตทางวิญญาณทันทีทันใดไม่ต้องมีบิดามารดาไม่ต้องมีการอยู่ของบิดามารดาแล้วก็ไม่ต้องเป็นเด็กก่อนแล้วโตขึ้นไม่ต้องไม่เป็นหญิงไม่เป็นชายไม่อะไรนี่เรียกว่าเกิดอย่างโอปปาติกะ หมายความว่าเมื่อท่านคิดอย่างไรท่านก็เกิดเป็นอย่างนั้นแล้วในร่างกายนี้ในร่างกายอย่างนี้ ถ้าคิดอย่างสุนัขก็เกิดเป็นสุนัขแล้วคิดอย่างมนุษย์ก็เป็นมนุษย์แล้วคิดอย่างคนพาลคนกุ้ยคนอะไรก็เป็นคนเกิดเป็นคนกุ้ยแล้วคิดอย่างผู้มีความดีความถูกต้องเป็นสุภาพบุรุษก็เกิดเป็นสุภาพบุรุษแล้วเกิดทันทีทันใดโดยไม่ต้องมีพ่อแม่แล้วไม่ต้องเป็นเด็กๆก่อนแล้วค่อยโตนี่เรียกว่าการเกิดทางจิตใจดังนั้นเราสามารถที่จะควบคุมจิตใจไม่ให้เกิดในทางที่เลวให้เกิดในทางที่ดีได้ตามที่เราปรารถนาก็เราควบคุมจิตใจให้คิดอย่างดีอย่างถูกต้องอยากจะเป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นได้นี่เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งควรจะเข้าใจไว้แล้วจะต้องระวังด้วยต้องระวังให้ดีด้วยนี่จะไปคิดอย่างสัตว์เดรัจฉานก็จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นผีเป็นอะไรไปได้คิดอย่างเทวดาก็ดีได้เกิดเป็นเทวดาคิดอย่างพรหมก็ดียิ่งดีขึ้นไปคอยรู้จักคำว่าการเกิดชนิดนี้ไว้ด้วยแล้วจะเข้าใจคำว่าไม่มีปัญหาทางจิตคือเราเกิดได้อย่างถูกต้องเสมอ In order to make this point clearer, I'd like to explain another Dhamma word for you. This word is opapatika, which is often translated spontaneous birth or immediate mental birth. That may not make much sense to you, so we'll explain it a little bit. Opapatika is a spontaneous kind of birth where there are no mothers and fathers involved. It's a mental birth. It's not birth from a mother. It's an immediate, spontaneous kind of thing that doesn't involve the long biological process of physical birth. This is an immediate kind of mental birth that happens all the time. For example, if you think like a dog, then you are born as a dog. That is opapatika, as a dog. When you think like a pig, then that is opapatika, as a pig. When you think as a criminal, that is spontaneous birth as a criminal. Thinking as
a gentleman, or a wise man, or whatever is spontaneous birth in those ways. This all happens within the same body. It's the same body, but when the mind thinks in this way, it's born this way, and when it thinks that way, it's born that way. So in this way, within the same body, there can be birth as animals, as good people, bad people, as celestial beings, Brahma gods, higher Brahma gods, or as the hungry ghosts and the cowardly titans and all the other denizens of hell. Opapatika can be birthed immediately and spontaneously in any of these different realms, even though it's still the same body. So this is something very useful to understand. If you understand it, then you'll be very careful about being born as a dog, or as a pig, or as a cowardly titan, or a hungry, ravenous ghost. If you understand this, then you will see that spiritual survival, mental survival, means having the control over the mind, so that the mind does not opapatika in realms that are tukka, but will only opapatika in realms that we need, that are beneficial to us, and that are not tukka. So try your best to understand what we mean by opapatika, spontaneous, immediate mental birth, all within the same body. เมื่อเรามีธรรมะในลักษณะที่บังคับจิตได้เนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีอำนาจเหนือจิตของเราบังคับจิตได้ดังนั้นเราก็ควบคุมจิตได้ไม่ให้เกิดอย่างนี้แต่ให้เกิดอย่างนี้ไม่ให้เกิดอย่างที่เลวที่ไม่ต้องการให้เกิดอย่างที่ดีที่น่าต้องการที่ควรจะต้องการเราก็เลยหมดปัญหาในด้านจิตหมดปัญหาทางจิต เพราะเราสามารถบังคับจิตได้เราก็ใช้ธรรมะข้อนี้ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะมีชีวิตที่ ที่ถูกต้องที่มีความสงบที่พึงปรารถนาที่สุดมีประโยชน์ที่สุดได้เรียกว่าข้อที่สองรอดข้อที่สอง So by having Dhamma in this second way brings about mental survival, having complete control over the mental states, over the states of mind, or we can call them the states or levels of consciousness, so that the mind never falls into lower states of mind, the states of fear, cowardice, worry, greed, anger, hatred, and avoids all these low, defiled, debilitating states of mind which are all dukkha. Instead, the mind has the control to enter into higher states of mind, and in this way is able to survive. A mind that must dwell in the lower states of mind is under great torment in torment and torture. This is why the lower states of mind are often depicted as being hell, and hell is a place of great torment and torture. This happens spontaneously within this very body, when the mind opapatika in hellish realms of anger,
greed, worry, fear, etc. But a mind that has Dhamma is able to survive mentally and avoid the realms of hell, and can be born in the higher realms, the various heavens and celestial realms, or at least in a proper human realm, so that it is free of dukkha. This is the second kind of survival, mental survival. ทีนี้เราก็มาถึงความรอดขั้นที่สามหรือขั้นสุดท้าย คือรอดชนิดสูงสุดเรียกว่าเหนือโลก สองอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นมันยังเกี่ยวพันอยู่ในโลก เป็น relative อยู่กับโลกเดี๋ยวนี้จะเหนือโลก จะเป็นอัลตร้ามันเด่นอยู่เหนือโลกเป็นความรอดขั้นสุดท้ายให้เรามีธรรมะมากพอจนมีธรรมะในขั้นที่ไม่มีตัวตนไม่ยึดมั่นถือว่ามีตัวตนเลยก็ไม่มีตัวตนที่จะเป็นอย่างนั้นไม่มีตัวตนที่จะเป็นอย่างนี้เลยไม่มีตัวตนที่จะเป็นอย่างไหนไม่มีตัวตนที่ต้องเป็นทุกข์หรือเป็นสุขมันไม่มีตัวตนนี่หลุดรอดขั้นสุดท้ายออกไปจากความผูกพันใดๆที่มันมีอยู่ในโลกนี้ถ้าปฏิบัติถึงขั้นที่เรียกว่าวิราคะนิโรธะปฏินิสสักขะแห่งอานาปานสติแล้วมันไม่มีความคิดความนึกความรู้สึกความยึดมั่นว่ามีตัวตนแล้วก็เลยพูดอย่างน่าขำน่าหัวเราะว่าหลุดจากตนเองหลุดรอดหลุดพ้นนั่นคือหลุดจากตนเอง หลุดจากปัญหาแห่งการมีตัวเองไม่มีตัวเราไม่มีของเราปัญหาเลยไม่มีที่เกิดไม่มีที่ตั้งปัญหาก็ไม่เกิดก็ไม่มีปัญหาใดๆถ้าเรามีธรรมะขั้นสูงสุดเราก็ใช้ธรรมะนี่เพื่อจะปัดออกไปหมดถอนปัญหาทั้งหมดเรียกว่าถอนหมด eliminate ได้ทั้งหมดทุกๆปัญหาเพราะไม่มีตัวตนอย่างเดียวธรรมะสูงสุดมาอยู่ที่นี่ธรรมะสูงสุดที่จะต้องใช้เพื่อจะถอนตัวตนแล้วก็ไม่มีตัวตนก็ไม่มีปัญหาก็ไม่มีความทุกข์โดยประการทั้งปวงเป็นขั้นสุดท้ายเป็นขั้นที่สามเกิดเป็นพระอรหันต์ ก็ไม่มีตัวอยู่อีกต่อไปจะใช้คำว่าอุปาติกะก็ได้แต่ว่ามันเป็นเกิดชนิดพิเศษไม่กลับตายอีกต่อไปไม่กลับเกิดกลับตายอะไรอีกต่อไปรอดขั้นสุดท้ายไฟนั่นกูของพุทธศาสนามีอยู่อย่างนี้ And so now we come to the third and last kind of survival, spiritual survival. The first kinds of survival are worldly, relative kinds of survival. They're still caught up in the world, both either the world around in material, physical survival, and social survival, or the world within as mental survival. But both of these kinds are caught up in the conditioning and the relative truths of the world. But when we come to the third kind of survival, it's a kind of survival that is freedom from the world. It's to transcend and be above the world. So we can also call it supramundane or ultramundane survival, beyond the world, to be free of the world.
The first two kinds of survival deal with using Dhamma to establish relationships properly to the things around us, or to have control over the mind states so that these things no longer cause problems. But when it comes to spiritual survival, we're talking about something that eliminates all problems whatsoever. Spiritual survival involves the understanding and realization that there is no, let me point it. What's been going on in the first two kinds of survival is straightening out the situations, both physical and mental, that we find ourselves in, so that these situations are not dukkha. So in general, it's a movement from dukkha to sukha. Sukha is happiness. Getting ourselves out of painful situations into happy ones. But in doing so, there's always an I, some self, that either experiences the dukkha or experiences the happiness. And so this self is always subject to these changing conditions. Spiritual happiness is to be, spiritual survival is to be free of that self. And by being free of that self, then there is no longer anything to experience all the different problems we've been talking about. So spiritual survival is the final cure for all our problems. It's the realization that there is no I, there is no myself that experiences these various problems. And in this way, we are able to transcend this worldly existence of I and mind, of possessiveness and identification, and to be above all this conditioning by no longer having an I, a self, a me, a soul, or anything belonging to the I, the me, the self, the soul. So we're completely free of I and mind, of me and myself. This is spiritual survival. This is the highest and final goal of Buddhist practice. We don't settle for just the first two kinds of survival, because those are limited and conditioned and impermanent. For true survival, we need to have this third kind, spiritual survival, to transcend the self and the limitations and conditions of the self and of the world that belongs to the self. So this is spiritual survival, the highest goal of Buddhism. Those who have survived on the spiritual level, who have achieved this kind of survival, we call arahanta. Arahanta, which can be translated as perfected human beings. Those who have completely reached the perfection of humanity. We can call this a kind of opapattika, spontaneous, immediate mental rebirth, as an arahanta. But notice this kind of mental birth is much different than the mental birth into the various worldly realms. And by worldly, we mean that which includes both heaven and hell, in addition to the human world, human realms. This kind of opapattika, as an arahanta, is not a rebirth into any of those realms, a rebirth into the world. It is a birth, a
a spontaneous mental birth within this body that is above the world, free of the world, that has survived all the problems, conditions, and limitations of the world. And this happens by transcending, by eliminating, by getting rid of all ideas of I, me, self, soul. This is the third kind of survival, the highest, most sublime kind of survival, spiritual survival. ถ้าเราปฏิบัติอานาปานสติขั้นที่13เรื่องเห็นอนิจจังเห็นอนิจจังอัญจานุปัสสีเห็นความไม่เที่ยงอยู่ทุกหายใจเข้าออกปฏิบัติได้ดีที่สุดเราก็จะเห็นความไม่เที่ยงไม่เที่ยงอนิจจตาอนิจจตาความไม่เที่ยงperpetual change perpetual flux ของสิ่งทั้งปวงนี่เรียกว่าเห็นอนิจจังมีธรรมะเห็นอนิจจังแล้วก็จะเห็นต่อจากอนิจจังนั่นคือเห็นอนัตตา not self เห็นอนัตตามีความรู้ธรรมะเรื่องอนัตตาต่อจากเห็นอนัตตาเราจะมีความรู้เรื่องสุญญตา void of meaning of self สุญญตาเห็นสุญญตาไม่มีตัวตนเห็นแต่ธรรมชาติล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเองตามเหตุตามปัจจัยของมันเองในตัวมันเองนี่เรียกว่าเห็นอิทัปปัจจยตาธรรมะเห็นอิทัปปัจจยตาแล้วก็เห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเรียกว่าตถาตาตถาตาตถาตาเช่นนั้นเอง suchness เช่นนั้นเองเช่นนั้นเองนี่เห็นเช่นนั้นเองเห็นตถาตาในการปฏิบัติขั้นที่13แห่งอานาปานสตินะถ้าเห็นอนิจจังโดยแท้จริงจะเห็นอนัตตาแล้วก็จะเห็นสุญญตาแล้วก็จะเห็นอิทัปปัจจยตาแล้วก็จะเห็นตถาตาหรือตถาตาซึ่งสำคัญมากขอให้ท่านมีธรรมะตถาตาเนี่ยเห็นตถาตาเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองทุกสิ่งทั้งหมดไม่ว่าอะไร นี่จะแก้ปัญหาได้หมดเมื่อเราเห็นเช่นเห็นอนิจจังเราก็ไม่มีความทุกข์เมื่อสิ่งต่างๆของเราในเรามันเปลี่ยนแปลงไป เราก็ไม่ได้ยึดอะไรว่าให้มันหนักในจิตใจแล้วเราก็ว่างจากความทุกข์ว่างจากปัญหาว่างจากทุกอย่างแล้วก็เราก็ปฏิบัติให้มันถูกตามเหตุผลของมันว่าเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรความทุกข์เกิดมาอย่างไรอะไรจะดับทุกข์ได้โดยตรงกันข้ามก็ทำให้มันดับทุกข์ขึ้นมานี่มีความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาจะดับทุกข์ได้ทุกชนิดแล้วก็มีตถาตาเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองเราจะไม่มีความทุกข์แม้ว่าเราจะเจ็บป่วยมากเราก็ไม่มีความทุกข์มันเช่นนั่นเองเรากินยารักษาถ้าหายก็เช่นนั่นเองไม่หายตายก็เช่นนั่นเองเลยไม่มีปัญหา มันกลายเป็นเช่นนั่นเองไปหมดไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่เนี่ยใช้ธรรมะในขั้นสูงสุดก็คือใช้ธรรมะในเรื่องตถาตาแก้ปัญหาได้ทั้งหมดSo, if we come to step 13 of mindfulness of breathing, which is the contemplation of anicca, of impermanence, while breathing in and breathing out.
This is called aniccanupassana. อนิจจตานุปัสสนา Aniccanupassana. So in this step of the practice, the mind is now studying Dhamma completely and begins to focus on and note the anicca, the impermanence, the perpetual change and flux that is in all conditioned things. And as this is contemplated, it begins to be seen more and more completely. And as anicca is seen completely, then there is the seeing of anatta, not self, that in all that perpetual change, in all that impermanence, there is nothing that is permanent. There is no permanent essential individual entities which we would say call a self or a soul. In all that change there are no selves and no souls. There's just change. This is to see anatta. And as anatta is seen, this will lead to the seeing of sunyata. Sunyata means the voidness of any meaning of I or mine. So in all that change, nothing has the meaning. Nothing can be rightly called I or mine. If we use these words, we're using them incorrectly or not truthfully, because there is nothing that is rightfully I or mine that has the meaning of the words I and mine. This is sunyata. From seeing sunyata, then there is the seeing of itappacayata, the law of nature, of cause and effect. And as itappacayata is seen, then there is the seeing that it's all just this. There's just this change, just this sunyata, this itappacayata. None of it is self. It's just what it is, just thus. This we call tathata, suchness or thusness. It's all just this, just thus, just the way it is, no other way. So this is very, very useful, because the realization of tathata can solve all our problems. When everything is just seen as tathata, then nothing can ever be a problem again. So it begins with seeing impermanence, seeing anicca, and this develops into seeing anatta, non-self, not self, and sunyata, the voidness of any meaning of I or me or mine. Itappacayata, the law of cause and effect that governs all this change, all this selfless, impersonal change that is going on, which is all tathata, just thus, only this. When there is the realization, the spiritual realization of tathata, then nothing's a problem. Even if the body gets sick, if there is illness and pain, it is just seen as tathata, just thus. It's not me, it's not mine. It's just the working out of cause and effect. And so those pains are not dukkha. There's just the physical phenomena of illness.
but there is no dukkha because of that. There is no suffering or pain experienced in the mind because it's just seen as tathata. It's not identified with or clung to. And when some illness is seen as tathata, then one takes the necessary medical treatment. And if the illness goes away, if it passes away and one is cured, well, that's tathata. Or if the illness doesn't go away and gets worse and the body dies, well, that's tathata too. And the cure of the illness or the death, these all follow according to anicca, anatta, sunyata, itapajayata. So it's all just tathata, and neither the cure or the death disturbs the mind that has survived spiritually. So the important key to spiritual survival is to see impermanence, and then to keep looking more and more deeply into that permanence, to realize anatta, sunyata, itapajayata, and finally tathata, suchness, thusness. And then this is the way out. This is the way of spiritual survival.เมื่อเราเห็นตถาตามันจะเลิกถอนความหมายของสิ่งที่เป็นคู่จะไม่มีความหมายของสิ่งที่เป็นคู่อีกต่อไปเช่นว่าความสุขกับความทุกข์ความสุขก็ตถาตาความทุกข์ก็ตถาตาจิตของเราจึงไม่ยินดีความสุขหรือไม่เกลียดความทุกข์ก็อยู่เป็นปกติได้เห็นตถาตาจะไม่เห็นว่าเป็นสุขจะไม่เห็นว่าเป็นทุกข์จะไม่เห็นว่าดีไม่เห็นว่าชั่วไม่เห็นว่าแพ้ไม่เห็นว่าชนะไม่เห็นว่าได้เปรียบหรือเสียเปรียบไม่เห็นว่าได้กำไรหรือไม่เห็นว่าขาดทุนจิตปกติเหลือที่จะกล่าวเพราะเห็นตถาตาเพราะไม่เห็นตถาตาเราจึงรักอันนี้แล้วเราก็เกลียดอันนี้หรือเราก็กลัวอันนี้เราก็ไม่กลัวอันนี้มันก็มีเป็นคู่อยู่อย่างนี้ถ้าเห็นตถาตาแล้วมันจะไม่มีน่ารักน่าเกลียดน่ากลัวน่าโกรธน่าอะไรก็มันก็ไม่มีเราก็สบายดีเพราะเห็นตถาตามีความเจ็บไข้มาเจ็บปวดมามันก็ตถาตาแล้วก็มียารักษาวิธีรักษามันก็เป็นเรื่องเช่นนั้นตถาตาของไอ้ฝ่ายนั้นตถาตานี่ก็มาแก้ไขตถาตานี่ได้เราก็หายเจ็บเราหายเจ็บก็เป็นตถาตาถ้าเราตายไม่หายเราตายก็เป็นตถาตานั้นไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ตถาตาจึงขอร้องท่านทั้งหลายสนใจคำนี้ให้มากจนเข้าใจได้เอาไปใช้ได้นั่นแหละคือการใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะรู้จักใช้ตถาตาSo tathata, the realization of tathata, destroys the meaning of all dualities, of all the various pairs of opposites that are swirling around in our world. Tathata cuts through all these distinctions between this and that to reveal thusness or suchness. And in cutting through this, then we no longer attach to either side of a duality. We no longer get caught up in these discriminations.
are no longer enslaved by them. So by realizing tathata, there is no longer enslavement to good or evil, or to winning and losing, to happiness and unhappiness. Tathata cuts through all these distinctions and realizes that there's only thus. There's just this, the way it is right now. So tathata, when there is the realization of tathata, there is no clinging to an advantage or a disadvantage or profit and debt. The mind is freed from all these dualistic pairs of opposites. This is the power of tathata. This can free the mind from all the spinning round in worldly existence. So this, when we talk about using Dhamma in the highest sense, the highest level of using Dhamma is to use tathata. Use tathata to transcend these limitations of conditioned dualistic experience. We can use tathata to free the mind of all this. This is the use of Dhamma, of Dhamma, on the highest level. This is how to use Dhamma, to use the highest Dhamma, that is tathata, in order to survive spiritually. เรื่องตถาตาใช้ได้ในทุกระดับอย่าเข้าใจว่าสูงเกินไปไม่สูงเกินไปต้องใช้ทุกระดับเพราะตถาตามีในทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไร ในประเทศไทยจะใช้ตถาตาแม้ในกรณีธรรมดาต่ำที่สุดเมื่อตุ๊กตาของเด็กเล็กๆตกแตกเด็กเล็กๆก็ร้องไห้แล้วก็คุณย่าหรือคุณยายก็มาบอกว่ามันเช่นนั่นเองคุณย่ามาบอกเด็กเล็กๆที่ร้องไห้อยู่มันเช่นนั่นเองที่ตุ๊กตามันตกแตกมันเช่นนั่นเองคำว่าเช่นนั่นเองเนี่ยคือตถาตาแปลว่าเช่นนั่นเอง such and such แล้วก็เด็กเขาก็ไม่ร้องไห้ นี่สอนตถาตาธรรมะสูงสุดแม้แต่เด็กเล็กๆที่ยังเล่นตุ๊กตาแล้วก็สอนแต่ตลอดไปแหละให้เห็นว่ามันเช่นนั่นเองไม่ต้องเสียใจไม่ต้องดีใจได้มาก็ไม่ดีใจแตกไปก็ไม่เสียใจเพราะเห็นตถาตาดังนั้นคำว่า different หรือว่า distinction ในตรงนี้ไม่มีพูดไม่อาจจะใช้พูดในกรณีที่เห็นตถาตา Now please don't go and misunderstand and think that tathata is some big, high word that can't be used in ordinary life. We can apply this Dhamma of tathata in even the most basic and simple of life's experiences. For example, if a young child has a doll or some toy, and they're playing with the doll, and it falls and breaks, and the child begins to cry, then the grandmother or someone who is taking care of the child, this is used to be very common in Thailand, would say to the child, "Chen nan eng, chen nan eng."
It's just such and such. It's the way it is. Don't cry about it, don't laugh about it. It's just tthata. So, it's possible to use the Dhamma of tthata with children in very basic situations, so that we just see things as they are, as just such. It's no other way, it's just this way. There's nothing to cry about, there's nothing to laugh about. Just see it as it is. And so this way, tthata can be applied to everything that happens, so we don't get lost in happiness or in sadness, but just see it for what it is. And when there is this realization of tthata, there's no way that we see things as different or that we discriminate and distinguish between this and that, between good and bad, and all those other things. So tthata is a Dhamma that you can all use throughout your lives, in each moment of every day. So become familiar with tthata and learn how to use it in all situations in order to solve or to free yourselves of the problems of life. So whether our dolls break or not, it's still tthata. ถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ ท่านจะเห็นได้เองว่าหน้าแรกๆของคัมภีร์ไบเบิล Old Testament ก็สอนเรื่องนี้ พระเจ้าบอกอาดัมกับอีฟว่าอย่ากินผลไม้ of the tree of knowledge of good and evil อย่ากินผลไม้ของ the tree of knowledge of good and evil ถ้ากินจะตาย คือไม่มีการแบ่งแยกเป็น good เป็น evil ก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น นั่นก็คือคำสอนเรื่องตถาตาเลยอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลตอนหน้าแรกๆ 2-3 หน้า ถ้าเข้าใจเรื่องตถาตาจะเข้าใจเรื่องนั้น แต่ทีนี้เขาไม่ตีความกันอย่างนั้นเขาตีความเป็นอย่างอื่น ขอย้ำว่าเป็นเรื่องเดียวกันเลยอย่า attach to good อย่า attach to evil มันเป็นเรื่องตถาตาที่เราในเมืองไทยสอนตถาตาตั้งแต่ยังเป็นลูกเด็กๆต้องใช้คำว่า little child ไม่ใช่ young มันต่ำกว่า young ลงไปมันเป็น little เป็น infant สอนเรื่องตถาตามาตั้งแต่เล็กๆแต่แล้วเป็นที่น่าเสียใจว่าการสอนนี่มันไม่สำเร็จมันไม่ติดต่อมาจนโตมันเลยต้องสอนกันใหม่ต้องมาเรียนกันใหม่ต้องสอนกันใหม่อีกขอให้มองเห็นในความสำคัญของธรรมะข้อนี้ธรรมะข้อตถาตาแล้วเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้จนได้ตลอดทุกเวลา Now this matter of tthata, which we can use throughout our lives, this is taught in the Christian scriptures, in the very first pages of the Bible. There's the story of the tree of the knowledge of good and evil, and how God forbade Adam and Eve to eat the fruit of that tree. This is about tthata. This is all about how when Adam and Eve ate that fruit, then they came to know good and evil, which meant they clung to
these discriminations of good and evil. And so they no longer had the realization of Dhamma. Without realizing that it's all just the way it is, it's just this. It's neither good nor evil. Adam and Eve got themselves and the rest of us into all kinds of problems. So this is taught, this matter of Dhamma is taught in the very first pages of the Bible. It's the same thing. However, many of the Christian teachers talk about it in a different way. They give a completely different meaning to it. And so they miss this opportunity to apply Dhamma in order to solve and deal with the problems of life. In Thailand, for many years, this has been taught, Dhamma has been taught to children, to babies, to small infants in their crib. When something happens, the grandmother or whoever looks after them says, Chen nan eng, Chen nan eng. Oh, it's just that. That's all it is. Just thus, just such. And this is the meaning of Dhamma. Unfortunately, this very wise teaching which is given to infants and very small children isn't continued as the child grows and becomes a teenager. But it is possible to begin teaching this to very young infants when they're still in the crib. And it's taught in the first pages of the Bible. And the use of this Dhamma of Dhamma in our lives can bring great benefit and free us from our conditioned dukkha.เรามีขั้นตอนแห่งการปฏิบัติเป็น3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ไม่ทำชั่วไม่ทำผิดไม่ทำชั่ว ขั้นตอนที่2ทำที่ดีที่ถูกต้อง ขั้นตอนที่3เนี่ยทำจิตให้สะอาดให้บริสุทธิ์คำสอนหรือธรรมะเรื่องตถาตานี่เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติขั้นสุดท้ายนะไอ้ที่ว่าอย่าทำชั่วทำแต่ดีนี่ยังไม่ต้องใช้ตถาตาเพราะมันยัง discriminate นี่ดีนี่ชั่วอยู่ก็อย่าทำชั่วแล้วก็ทำแต่ดีขึ้นมาถึงขั้นที่3ไอ้ดีกับชั่วก็คือตถาตาแล้วก็สอนตถาตาก็เลิกดีเลิกชั่วไม่มีดีไม่มีชั่วเป็นคำสอนขั้นสุดท้ายท่านขอให้เข้าใจไว้ว่าคำสอนหรือธรรมะเรื่องตถาตานั้นเป็นคำสอนขั้นสุดท้ายหรือขั้นสูงสุดสำหรับจะอยู่เหนือสิ่งทั้งปวง There are 3 aspects or phases to our practice. The first phase is to give up evil, to abandon evil deeds in body, speech, and thought. This is the first phase. The second phase is to do good deeds in body, speech, and thought. And the third stage, the final phase, is to purify the mind. This stage of purifying the mind is to realize Dhamma and then purify the mind of both good and evil, to free the mind of this discrimination
between good and evil. Now we begin with the elimination of evil. Work on those really crude things. And then begin to develop good qualities. But that's not the highest thing there is, because there's still this discrimination between good and evil. And that discrimination itself leads to all sorts of problems. So then it's necessary to keep on with the practice in order to purify the mind, to finish this with all these distinctions, to abandon good and abandon evil, to transcend them both, and to be above them both. This is the realization of Dhamma. So for complete practice, there needs to be this movement always towards the purification of the mind. Don't settle just for the abandoning, the giving up of evil things and the development of good things, but also liberate the mind from these discriminations, free the mind from both good and evil by realizing Dhamma. ที่นี่ก็จะขอย้อนกลับไปพูดถึงคำพูดที่แรกที่พูดว่าการใช้ธรรมะเป็นประโยชน์การใช้ธรรมะอยากให้ท่านทั้งหลายทราบว่าไอ้คำว่าธรรมะนี่มันหมายถึงทุกอย่างไม่ยกเว้นอะไรดังนั้นคำว่าธรรมะก็มีหลายอย่างซึ่งเราอาจจะแบ่งได้เป็น3อย่าง1ธรรมะที่เป็นเครื่องมือเป็นอินสตรูเมนต์เป็นเครื่องมือแล้วก็2ธรรมะที่เป็นตัวการกระทำแล้วก็3ธรรมะที่เป็นผลของตัวการกระทำเนี่ยสังเกตดูแยกด้วยเห็นว่าธรรมะในฐานะที่เป็นเครื่องมือเครื่องกระทำเป็น tool ก็มีอยู่แล้วธรรมะที่เป็นตัว practice การกระทำก็มีอยู่ธรรมะที่เป็นผลของการกระทำก็มีอยู่เป็น3อย่างนี้เดี๋ยวนี้เราพูดว่าธรรมะสำหรับใช้ธรรมะใช้ให้ทำประโยชน์เป็นประโยชน์มันก็ได้แก่ธรรมะที่เป็นเครื่องมือนั่นเองแต่ถึงแม้อย่างนั้นก็มีอยู่เป็นชั้นตั้งแต่ต่ำจนสูงสุดเครื่องมือสูงสุดก็คือความรู้ธรรมะเรื่องตถาตา Now I'd like to go back to the point we began with of how to use Dhamma. We need to explain that Dhamma, this word Dhamma, means many things. It means everything. Everything, all phenomena, all noumena also. Everything is Dhamma. There is nothing excluded from Dhamma, nothing anywhere in the universe, in the cosmos. So Dhamma is everything. Now we can break up Dhamma or the Dhammas into 3 categories. We can talk about the Dhamma that are tools or instruments. Then there are the Dhamma which are the activity itself. And then there are the Dhamma which are the results or fruit of the activity. So
So there are all these Dhammas, and we can see them in these three categories of the instrument, the activity or practice itself, and then the fruit of that practice. Now when we're talking about Ganchai Dhamma, or using Dhamma, we're talking about the first group of Dhamma, the Dhamma as tools or instruments. We're talking about how to use these tools in a beneficial way. And the highest and most sublime, the most powerful of these tools is the understanding and realization of this matter we call Tathata. So we're talking about Dhamma as a tool, as tools. And the most powerful tool is Tathata. แต่ถ้าเราดูให้ละเอียดลงไปเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นเครื่องมือแล้วมันก็เป็นผลที่ได้แล้วผลที่ได้มันก็แค่กลายเป็นเครื่องมือแล้วก็เป็นผลที่ได้แล้วเป็นเครื่องมือเป็นลำดับมาอย่างนี้ก็ได้เช่นความรู้เรื่องตัทตานะมันก็เป็นผลที่ได้มาจากการปฏิบัติถูกต้องเช่นปฏิบัติอานาปานสติถูกต้องมาถึงขั้นที่13แล้วก็มีความรู้เรื่องตัทตาขั้นแล้วเราก็ใช้ตัทตานะกลายเป็นเครื่องมือสำหรับปฏิบัติที่สูงขึ้นไปให้เกิดวิราคะนิโรธะปฏินิสสักขะอันเป็นขั้นสุดท้ายนี่เรียกว่าเราได้มาตามลำดับได้มาเป็นเครื่องมือแล้วก็ใช้เครื่องมือก็ได้มาสูงกว่าแล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือก็ได้มาสูงกว่าแล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือเราจะพูดว่าความรู้คือธรรมะเรื่องสัทธตานี่เป็นเครื่องมืออันสุดท้ายที่จะระงับตัดปัญหาทั้งปวงดับทุกข์ทั้งปวงเป็นความรู้ที่เป็นเครื่องมือในขั้นสุดท้าย แต่ทีนี้ก็ยังมีธรรมะที่เป็นเครื่องมือที่ต่ำกว่านั้นก่อนหน้านั้นก็มีอีกมากแล้วก็อยากจะพูดถึงธรรมะที่เป็นเครื่องมือโดยทั่วไปอีกพวกหนึ่งก่อนหน้าเรื่องอิทัปปัฏฐานก่อนหน้าเรื่องตัทตา Now if we look at Tathata, this tool, this Dhamma tool of Tathata, more closely, we'll see that it's not just a tool, but it's also a result. The result of correct practice is the realization of Tathata. And then that realization of Tathata can be applied as a tool, leading to further realization. And then that newer realization can also be applied. So if we look more closely, we can see Tathata is both a result of correct practice and also a tool for further deepening practice. And then Tathata, as both a result and as a tool, can progress successively in this way. First, progress as realization applied as a tool. Further progress is realization applied as a tool to help us go on and on, further and deeper into the understanding of Tathata. So this tool of Tathata works in this way until the final fruit of Tathata, which is to cut through all problems, to eliminate all dukkha from existence or from life. So this is how to use this tool of Tathata.
in order to eliminate all the problems that arise. This happens in the 13th step of Anapanasati, where the realization of Dhamma begins and then is applied as a tool for the rest of the practice in order to complete the practice of mindfulness of breathing, in order to free the mind. Now this Dhamma is the highest, most powerful tool available in our practice of Dhamma, but there are many, many, many other tools which can be used. And Dhamma is a tool that is developed through correct practice. So now we'd like to talk about some other tools which are used in Dhamma practice, which help lead up to the development of the tool of Dhamma. ทีนี้เราก็จะพูดถึงเครื่องมือที่จะใช้ทั่วไปในการปฏิบัติธรรมะทั่วไปในการทำหน้าที่การงานbusiness ทั่วไปหรือแม้ที่สุดแต่ที่เราจะปฏิบัติอานาปานสติก็มีธรรมะที่เป็นเครื่องมือที่ใช้รวมกันได้นะอยู่5 อย่างขอให้จะตั้งใจจำหรือจด5 คำนี้ไว้ดีๆเครื่องมือทั่วไป5 อย่างคือศรัทธาที่1คือศรัทธาเราต้องมีความแน่ใจเชื่อแน่ใจว่าถูกต้องแล้วที่อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ได้เช่นเชื่อว่าปฏิบัตินี้จะดับทุกข์ได้อานาปานสตินี้จะดับทุกข์ได้เรามีความแน่ใจอย่างนี้นี่ก็เรียกว่าศรัทธาหรือความเชื่อต้องมีก่อนเช่นจะต้องมีความเชื่อว่าอันนี้จะมีประโยชน์จะดับทุกข์ได้ท่านจึงมาที่นี่แล้วก็จะศึกษาเรื่องนี้ต้องมีความเชื่อว่าอันนี้มันดับทุกข์ได้เป็นข้อแรกถ้ายังไม่มีความเชื่ออันนี้มันก็ไม่ทำล่ะมันก็ไม่มาฉะนั้นมันจึงต้องมีความแน่ใจตัดสินใจลงไปว่าอันนี้มีประโยชน์แน่เราเรียกว่าศรัทธาเป็นเครื่องมืออันที่1 So now we'd like to talk about some other tools or instruments that can be applied in our general practice of Dhamma. These can be applied on all sorts of levels and in all sorts of situations. And they can also be applied specifically to the practice of Anapanasati. So I'd like to talk now about 5 tools that can be used in general. The first of these tools is sattha. Sattha is faith, confidence, or certainty in what one's doing. It's the confidence that this practice, if done correctly, will free one from dukkha. So this is the beginning point of the practice, is to have the faith and confidence that when this practice is done, that it will lead to freedom from dukkha.อันที่2 Dhamma. ข้อที่2 ขอโทษครับยังไม่เสร็จ So there are these ข้อที่2เรียกว่าวิริยะคือกำลัง energy ที่เพียงพอสำหรับจะปฏิบัติหน้าที่นี้กำลังที่เพียงพอ
กำลังทางกายกำลังทางจิตกำลังทุกอย่างมันเพียงพอเรียกว่าวิริยะมีความพยายามอันเพียงพอต้องมีกำลังที่เพียงพอข้อที่สอง So for this first one of sattha, without any sattha you wouldn't even come here to learn about anapanasati. So you come here with some faith that anapanasati may be of some use to you, of some help in dealing with the problems of life. And then this faith grows into confidence and certainty that anapanasati definitely, absolutely, when practiced correctly, will lead to the solution of the problem of dukkha. This is the first one of these five. The second one is called viriya, energy. This is a sufficient amount of energy necessary to carry out the practice. Notice the word sufficient. It's not boundless energy. It's sufficient energy, both physical and mental. Sufficient energy of all the kinds that are needed in order to carry out the practice. This is effort, the trying, the putting of effort into the practice in order that it may progress. This is the second of these general all-purpose dhammas. ที่อันที่สามสติมาอีกแล้วมีสติความรู้สึกความระลึกเนี่ย mindfulness นะในการกระทำเมื่อจะกระทำกำลังกระทำเลยให้มีสติเพียงพอและสมบูรณ์การกระทำนั้นจึงจะถูกต้องไปตั้งแต่ต้นคำว่าสตินี่มีความหมายกว้างมากมีคำแทนชื่อหรือ synonym ว่าอัปปมาทะไม่ประมาท heedfulness อัปปมาทะนั่นแหละแทนคำว่าสติแล้วต้องมีสติเป็นเครื่องมือที่สาม The third tool is sati, which we've heard about already, mindfulness. Without mindfulness, the practice from the beginning will have no chance of being correct. There must be mindfulness present from the start in order to keep the practice balanced and correct. So sati is absolutely necessary. To help you understand what is meant by mindfulness, one of the synonyms for it is heedfulness, which is the opposite of heedlessness or carelessness. So mindfulness has the synonyms of heedfulness or carefulness. This is the third very important all-purpose tool. ที่สี่เรียกว่าสมาธิอย่างที่เราพูดกันมาแล้วนะความที่ว่าตั้งใจแน่วแน่สู่จุดประสงค์สุดท้ายปลายทางอย่างใดอย่างหนึ่งที่เรียกสั้นๆว่าเอกคตาจิตมีนิพพานเป็นอารมณ์นั่นนะมันมีสมาธิพอในการกระทำนั่นจึงจะสำเร็จเรียกว่าสมาธิ The fourth
of these is samadhi, which we heard a lot about the first talk. This is the steadiness and focused, concentrated mind, which is best described as one-pointedness of mind that has nibbana as its object, that has the object of nibbana. This is samadhi, and this is necessary for sufficient samadhi in the practice so that it stays focused on its goal, on the aim, in order to progress in that direction. ข้อที่5ก็คือปัญญาอย่างที่พูดมาแล้วมากมายปัญญารู้สิ่งที่ควรจะรู้ว่าทำอย่างไรทำเท่าไรทำเมื่อไรทำที่ไหนอย่างนี้แล้วก็รู้ว่าทำอย่างไรนั่นแหละเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอันสุดท้ายเรียกว่าปัญญา The fifth of these is panya, wisdom, or the knowledge of everything that needs to be known. So the things that need to be known, what needs to be known, how to use it, when to use it, where to use it, how much of all these things. This is panya, this wisdom about the things we need to understand, how much of each of these things must be used at what time, what place, in what way. This is panya, the fifth of these all-permis Dhamma tools. 5 อย่างนี้ เราเรียกว่าเครื่องมือที่จำเป็นในการที่จะใช้ปฏิบัติธรรมถ้าท่านทำอานาปานสติมาถึงตอนนี้แล้วเกิดติดขัดท่านจะต้องตรวจดูว่าใน5 อย่างนี้อะไรมันไม่พอทำอานาปานสติมาถึงวันนี้มันติดขัดไปไม่ได้ก็จะตรวจดูว่ากำลังของศรัทธาพอไหมกำลังของวิริยะพอไหมกำลังของสติพอไหมสมาธิพอไหมปัญญาพอไหมถ้าจะเห็นว่าอันไหนไม่พอจะดึงอันนั้นขึ้นมาให้พอถ้าการปฏิบัติก็จะไปต่อไปได้ดำเนินต่อไปได้นี่เป็นเครื่องมือที่ต้องครบถ้วนถูกต้องเพียงพอดีไม่มากไม่น้อยแก่การปฏิบัติจะปฏิบัติอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวนี้เรามุ่งหมายเฉพาะปฏิบัติอานาปานสติถ้าติดขัดและตรวจดู5 อย่างนี้ของท่านเองแล้วทำอะไรที่มันยังขาดให้มันพอถ้ามันเกินมากไปหยุดซะบ้างลดซะบ้างให้เหลือพอดี5 อย่างนี้เป็นกำลังสำหรับให้เกิดความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมเรียกว่าเป็นเครื่องมืออย่างยิ่ง So these 5 tools are very important and necessary tools. These are 5 necessary tools of Dhamma. Now for you, all of you who are practicing Anapanasati, if you reach a point in your practice where it doesn't go any farther, where you get stuck at a certain point and there is no practice, then what you need to do is to examine yourself and see what shape these 5 tools are in. Look at them. Is the power of faith and confidence strong enough? Is the power of energy strong enough? Is the power and force of mindfulness strong enough? The power of concentration, samadhi, and the power of wisdom. If you reach an impasse or a block in your practice, then you need to examine yourself and see what shape
these 5 tools are in. If they're too little, then you need to find a way to boost them up, to strengthen them and bring them up, or whichever one of them might be too weak or lacking. But also be careful that some of them might be too much. You don't want to overdo them either. But examine these 5 tools and see that they're strong enough so that they have the right amount of power, neither too much nor too little. But you want to balance between them. So when we talk about Anapanasati, which is what we're emphasizing here these 10 days, then we use these 5 tools in our practice of Anapanasati. And you need to have them at the right level, at sufficient levels for your practice to continue. But these 5 tools are used in all sorts of practices. And so you can also apply them to your other activities. เรามีเครื่องมือ5อย่างนี้พอแล้วถูกต้องแล้วเราก็ปฏิบัติอานาปานสติสำเร็จมาจนถึงขั้นที่13เราก็มีความรู้ธรรมะเรื่องอนิจจตาอนัตตาสุญญตาอิทัปปัจจยตาตถาตาเราก็ใช้ความรู้นี่อีกทีหนึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับให้เกิดวิราคะนิโรธาเป็นนิสสักขะก็จบเรื่องก็จบเครื่องมือก็เป็นเครื่องมือต่อไปได้เป็นเครื่องมือได้มาถึงเครื่องมืออันดีกว่ามีเครื่องมืออันดีกว่าเครื่องมืออันดีกว่าแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางได้การใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือต้องใช้ให้ถูกต้องตามขั้นตอนลำดับไม่ว่าในกรณีอะไรไม่จะบิสเนสอย่างบ้านๆโลกนั่นก็ต้องใช้5อย่างนี้ได้5อย่างนี้ใช้ได้ก็จะได้ผลมาตามลำดับซึ่งจะใช้ให้มันต่อกันไปแต่ว่าหน้าที่การงานใดๆก็เป็นใช้เครื่องมือทั้ง5อย่างนี้ได้แล้วก็ได้ธรรมะสูงสุดก็ใช้ต่อไปจนถึงจุดสุดท้ายเรียกว่าเป็นเครื่องมือธรรมะเป็นเครื่องมือที่ได้ใช้กันอย่างถูกต้องดีแล้วสำเร็จประโยชน์ได้ So these 5 tools of confidence or faith, belief, and then energy, mindfulness, concentration, and wisdom, these must be used sufficiently throughout the practice of Anapanasati. When these 5 are present, then the practice will continue and develop. And so we use them through steps 1, 2, 3, and onward of the practice of Anapanasati until we come to step 13. In step 13, we use these 5 tools at the sufficient and appropriate level and degree in order to develop the tool of realization of anicca. And then as we begin to realize impermanence, then this is the tool to realize not self, anatta, which takes us on to seeing the voidness of any meaning of I or mine, sunyata, and then itapajayata, the law of cause and effect, until the tool of tathata is developed. So we use the first 5 tools throughout the beginning stages of the practice, and then eventually use them to create the tool or develop the tool of tathata. And then the tool of tathata is used to finish things off, to cut through attachment, so there is the fading away of attachment, the ending of attachment, and then the relinquishment of all the things
that have been attached to. So these 5 things can be used, or this is how these 5 are used in Anapanasati. We use these general tools in order to develop the tool of Dhamma. Now these 5 Dhamma tools are not restricted just to Anapanasati. They can be used in all the activities and business of your life. If you have any duty, task, work, or responsibility that you must carry out, then if you use these 5 tools of Dhamma, you will be able to do that thing correctly and successfully. And so these 5 are used in whatever aspect of our life where we must do something. And specifically, we can use them in Anapanasati in order to develop the tool, the Dhamma tool of Dhamma. ในที่สุดเราก็เห็นได้ว่าการใช้เครื่องมือก็คือการปฏิบัติธรรมะนั่นเองธรรมะ practice ธรรมะ commitment ปฏิบัติธรรมะนั่นแหละคือการใช้เครื่องมือขอให้ทุกคนรู้จักเครื่องมือแล้วก็ใช้เครื่องมือแล้วก็ปฏิบัติงานจนประสบความสำเร็จในลักษณะที่เป็นวิทยาศาสตร์ตามหลักเกณฑ์แห่งวิทยาศาสตร์โดยไม่มีไสยศาสตร์ไม่มี superstitious performance ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆไม่มีไสยศาสตร์อย่างนี้เรียกว่าเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสำเร็จประโยชน์ได้ตามความมุ่งหมายขอยุติการบรรยาย So we can summarize today's talk by saying that the practice of Dhamma is the use of these tools. To practice Dhamma is to use these tools. So get to know these tools in order to use them. Get to know them and understand what they are, and then begin to use them. As you use them, that is the practice of Dhamma, of Dhamma. Use them in a way that is scientific, not superstitious. The word in Thai for scientific or for science is vityasat, the knowledge of knowing. And the word for superstition is sayasat, the knowledge of those who are asleep. So as you use these tools, apply them in a scientific way. That means apply them by being wide awake. Use them wisely, experiment with them, explore them, use them, and see what benefits they bring. Don't do this with your eyes closed. Don't do it while sleeping, but do it while wide awake. This is how to use these tools. Use them scientifically. To do them is to be what we can call a Buddhist. But now we're not telling you to convert to some religion. We're using this word Buddhist in a very special sense, and it doesn't mean someone who has signed up or registered themselves under a certain category. When we use the word Buddhist here, what we mean is someone who knows, someone who is awake, someone who has blossomed into truth, into the Dhamma. The word Buddha means the one who knows, the knowing one, the awakened one who awakes others, and the one who has blossomed like a lotus and is perpetually fresh, fragrant, and open to the Dhamma. So to be a Buddhist is to be one who knows, who is awake, and who is fresh and open to the Dhamma. So the way to do this is to
to practice Dhamma by using these 5 tools, to do so for the benefit of oneself and for others, and to carry on this practice and develop further and further into knowledge, into being awake, and into opening up to truth and reality. So on this point, we will end today's talk. I would like to make a short announcement, though. For those of you who are coming to your first retreat at Suan Mok, if you would like, at 12:30 we will have a discussion about Ajahn Buddhadasa's 3 talks. So, for people who are new to Suan Mok, this means that this is your first retreat. If you would like to participate in this discussion, you are welcome at 12:30. It's voluntary and optional. You're not required to come. If you have been to a retreat in the past, do not come. Okay? This is only for people who might need a little help in assimilating some of the things that have been said. Thank you.